jugando Bloxfruit. Y chicos, por si no lo sabían, sí, como lo pueden ver aquí, tengo la Blizzard. Ya soy nivel 808, ya que con la Blizzard todo esto se vuelve muy fácil. Como pueden ver, también es muy fácil farmear. Sí, ya sé que algunas veces los NPCs me matan de repente. Pero eso no es un problema. Por ahora eso no es un problema. Creo que soy el que tiene más bounty del servidor, sí. Pero el bounty igual no importa tanto. Nos activamos el aura. Nos activamos la Blizzard. Y mira la peliculita. Inicia. La tengo a 108 y nada más llevo un día con ella. Perdón chicos por no estar subiendo videos todos estos días. Es que últimamente tengo muchos trabajos en la escuela. Y también porque también tengo que hacer tareas en la casa. Algunas veces se me olvida cuando estoy jugando grabar. Así que ese es el problema. Ya sé que me están diciendo que estoy usando el vuelo de tornado mal. Ya sé que es así. Lo sé. Ali me ofreció alianza. Ahí está. Sí, chicos, estoy un poquito enfermito. Para iniciar el ataque de Blizzard. Peliculita. Laura. Sí, por si acaso la persona está muy rota. Me encanta mucho. Porque soy team frío y... quiero que me dejen en los comentarios si son team frío o team calor. Los team frío van a poner el emoji del frío, es de la carita fría. Y los team calor van a poner la carita de calor. Así que yo los voy a leer. Fuera. Este video va a ser muy corto. Porque es casi hora de irnos a la escuela. Son las 6:40 de la mañana. Solamente voy a terminar la misión y les voy a decir. Y la bolita de pincho. No mal piensen. Por favor, no mal piensen. Me faltan 2 NPCs y les digo las cosas y cierro el video. Porque básicamente me tengo que ir a la escuela.
el aura y vamos. Desintegro los árboles sin querer. Como que los desintegro. Ah, chicos, si buscan en YouTube voy a estar promocionando un canal. El canal es Mao0007. Vayan a suscribirse porque ese es el canal de un amigo mío. Hace videos bastante buenos. Y también suscríbanse si quieren más videos así farmeando. Mañana o en la tarde después de que venga a la escuela voy a hacer un video. Porque son 2 videos por día. Creo que no voy a poder terminar la misión. Bueno, el que no llega no gana. Creo que sí la termino. Sí, al final sí la voy a terminar. Bueno, chicos, ya hice la misión. Ya gané el money. Lo tengo que subir en Block Fruta. Y ahora les voy a decir la cosa. Voy a estar aquí el C2 tadeando una temblor. Una fruta legendaria, sí. No es mucho, pero es lo que tengo. Bueno, mato este NPC del día. Bueno, eso fue todo mis gamings, así que chao.